Адӕймаги чи фӕндӕуа ӕма чи нӕ бакӕндзӕнӕй, уочи гъуди байзадӕй нӕ рагфидтӕлтӕй. Ма ӕвӕдзи ӕ медес, ӕ гъуди ӕй арф. Рӕуонӕ иссерунӕй ӕнцондӕр нечи ес, фал иннӕ адӕймаги зӕрдӕ барохс кӕнунӕн ба гъӕуй уоди кӕдзосдзийнадӕ, ӕнӕ налат миутӕ. Уӕд алке аккаг гъуддагӕн дӕр ӕнӕ рауайӕн нӕййес. Чиколай дуккаг скъолай рауагъдон Таухъазахти Алибек исфӕндӕ кодта, чи ахургӕнӕндонӕ каст фӕцӕй, чи ахургӕнгутӕ ӕй ивардтонцӕ раст надбӕл, уонӕн ӕхцӕуӕндзийнадӕ ӕрхӕссун, удта ма нури федӕни скъоладзаутӕн пайдайаг лӕвар искӕнун. Уогӕ фегъосунӕй фӕууинун хуӕздӕр ӕй, бафӕнзуйнаг мадзали туххӕй нӕ идарддӕри ӕрмӕг. Раз Чубулати дӕн. Рӕстӕг рацӕудзӕй сумах дӕр Чубулати уезжайте. Уалӕнджи рацӕудзӕй ма удта уымӕ скъоламӕ ӕрбацӕуджайтӕ ма ахуыргӕнӕджайтӕ арфӕ уин кӕнӕн. Низкий поклон. Тавхазахти Хасани фурт Алибек Чиколай дуккаг скъолайӕн ӕй ӕ дуккаг рауагъди иуонг. Ма ӕ хузӕн гъуди кӕнуй ӕма кадӕ кӕнуй ӕвӕдзи абони цардмӕ над аразгутӕн. Уой туххӕй ба фӕндадтӕй бабӕрӕг кӕнун е хуӕрӕ Таухъазахти Дамбегти Земфири хӕццӕ ахургӕнӕндонӕ. Уоми сӕмӕ зӕрдиагӕй ӕнгъӕлмӕ кастӕнцӕ. 74 год фӕцӕй маха школа ӕй Тавказахов Алибек Хасанович. Ма мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, мах си сӕрустур ан. Берӕ рауӕнти бакуста, нур дӕр косуй, нур дӕллӕй фӕууй. Ма ин берӕ гъуддӕгтӕ бантӕстӕй, ӕнтӕсуй. Адӕми хӕццӕ алкӕддӕр адтӕй баст, нур дӕр уотемӕй байзадӕй. Фембӕлд арӕзт ӕрцудӕй ӕнзти размӕ чи кълӕсти тунстӕй зонундзийнӕдтӕ райсунмӕ уонӕй еуеми, фал нур ба кадгин иуазӕги сорӕти. Естӕмӕй се къӕмдзӕстуг ку адтайдӕ, уӕд ачи бон уотӕ зӕрдиагӕй нӕ имисидӕ ӕ уочи рӕстӕгути гъуддӕгутӕ. Ами кустонт ма ӕрцӕуинӕ, бамагуридӕ выпускниктӕмӕ, еу теме ӕрцӕуинӕ. Фал берӕ рӕстӕг паузайнӕ балфон фӕндӕ ма адтӕй ма скъоламӕ ӕрбацо, ма скъолайӕн раарфӕ кӕнӕ, ка си косуй, уонӕн раарфӕ кӕнӕ, ка ма косуй, ма ахургӕнгутӕй уонӕн раарфӕ кӕнӕ. Скъолай рауагъдонтӕй беретӕ нӕма фӕууидтонцӕ нӕуӕг цалцӕггонд скъола фӕббӕрӕг кӕнун гъӕуй ӕрӕги сӕрмагонд федералон программи фӕрци ахургӕнӕндонӕ ӕноси ӕрдӕгмӕ фиццаг хатт ке ӕрцудӕй бундорон цалцӕггонд. Сӕхе цӕттӕ кодтонцӕ сӕ рауагъдонтӕ ӕ юбилейи кадӕн бӕрӕгбонӕй бабӕрӕг кӕнунмӕ, фал уавӕр нимайгӕй нӕма бантӕстӕй райдзаст мадзал саразун. Ес уӕхӕнттӕ, кӕцити бӕрӕгбон нӕ гъӕуй. Зӕрдӕ алкӕддӕр ӕнцӕ сӕ сувӕллони бонтӕ, сӕ зундахаст, кӕд ӕма кӕми исирӕзтӕй, уочи рӕстӕгутӕ ӕма гъуддӕгути хӕццӕ. Ечи рӕстӕгмӕ берӕ гъуддӕгтӕ рацудӕй царди медӕги, берӕ фӕззелӕнтӕ си адтӕй ма скъола ба байзадӕй, ӕ ном, ӕ кадӕ, уонӕмӕ и ба фӕрстӕй нӕ фал ка косуй, уонӕй. Ма Хуцауи исаразуӕд. Бӕргӕ алли скъолай ауӕхӕн фӕнзуйнаг рауагъдон дӕр ку нӕ зийнадӕ кӕнидӕ ӕма Алибеги хузӕн кӕстӕр фӕлтӕри хӕццӕ фембӕлдтитӕмӕ ку цӕуиуонцӕ, куд фӕццӕгъунцӕ, тӕккӕ хуӕздӕр дӕнцӕг ӕй дӕхе цӕстӕй чи фӕууинай, дӕхе гъостӕй чи хуӕрзджийнӕдти хабӕрттӕ фегъосай, етӕ. Алибег нӕ бавгъау кодта скъолай цардӕй зӕрдӕбӕл ка байзадӕй, уочи имисуйнӕгтӕ сувӕллӕнттӕн. Пионертӕмӕ нӕ ку истонцӕ, уӕд галстуктӕ нӕ хъӕрттӕй. Ма ног царӕмбурд кодтонцӕ класс, ма ӕрдӕгӕн хъӕрттӕй, ӕрдӕгӕн ба нӕ хъӕрттӕй. Ма нӕ ку принимать кодтонцӕ, уӕд стихотворениетӕ сӕ ахур кодтам ӕмдзӕвгитӕ, ма и уже класси кӕнӕн, репетици кӕнӕн, да линейкӕмӕ рацудӕн, ӕма нӕн къласон еу нур полковниккӕй ма кӕун райдта. Ӕз ба къласи тӕккӕ минкъийдӕр адтӕн. Мӕн ахургӕнӕг мӕнӕй райста ма уымӕн равардта, мӕнӕн базаргонд галстук. То тугевӕрди был. Ма ну, хеуечи галстуки хӕццӕ бакуста, Ваня То есть галстук там хъӕрттӕй, кӕмӕн дзорӕ. Мадта иуазӕг ӕнӕлӕвӕрдтӕй дӕр нӕ федауй, Таухъазахти Алибег басагъӕс кодта ӕма скъолайӕн лӕварӕн скӕнун кодта Малити Георгий хузӕ, зундгонд хузӕгӕнӕг Ахболти Ӕхсарбегӕн. Фӕндӕй адтӕй, цӕмӕй скъолай ӕмрӕнгъӕуонцӕ Хетӕгкати Къоста ӕма Малити Георги. Алибег ӕхуӕдӕг кӕд берӕ ӕнзти Мӕскуй цӕруй, уӕддӕр маддӕлон ӕвзагӕн ӕ уоди ес устур бунат. Мадӕлон ӕвзаг гъома мах зонӕн, дигорон, ирон ӕвзаг. Ма ачи бони рӕстӕги фулдӕр кастӕнцӕ ечи гъуддагмӕ. Махӕн ачи бон уруссагау дзорун ӕнцондӕр кӕди хӕццӕ. Фал еу хуарз лӕгути хӕццӕ гъуй. Адӕймаг гъӕуама лӕууа зӕнхӕбӕл, хӕрдмӕ ба ирӕза. Кӕд английский ӕвзаг Ахур кӕнӕн, немуцаг ӕвзаг ахур кӕнӕн, нӕхе ӕвзаг ба нӕ ахур кӕнӕн. Нур ӕз Москвуй фӕуун ма берӕ адӕн ӕвзаг нӕ зонунцӕ. Уоми райгурдӕй ес уӕхӕн ардӕги рацӕугӕ хестӕр лӕг ма мӕ зӕнӕги мин сӕ ахур кӕнӕ. Ма англисагау зонуй, немуцагау зонуй. Нуртӕкки чи где-то есть приложение, уоми ба уой сахур кӕнун. Ма ескӕми ку бацӕуӕн, удта ӕз дӕр, мӕнмӕ дӕр ес где-то ӕвзаги, фал мӕн удта райдайӕнцӕ примерӕй есун. Эта идея потрясающая, но я-то как бы не знаю, наверное, у нас много меценатов, благотворитель, да, но я вот конкретно пример Алибека Тавказахова. Это человек, который абсолютно неравнодушный ко всему и ко всем, кто его окружает. То есть вот это душевное состояние неравнодушия ко всему привело и к тому, что он неравнодушен в той школе, где он учился, и на юбилей тоже захотелось подарить что-нибудь не просто такое там, не знаю, компьютер или еще что-то, да, а образ человека, поэта, который и является символом и дигорской, и остинской нации, да, олицетворяет такие высокие человеческие качества. Скъолай ахурдзаутӕ дӕр сӕхе бацӕттӕ кодтонцӕ ӕма иуазгутӕн бакастӕнцӕ Малити Геуӕргий сфӕлдистадӕй рӕнгъитӕ. Чи кӕми цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Нӕ уӕлиндзӕбӕл ӕзинӕ ӕз сундӕг ӕлвистон, Мӕхенимӕр нидӕн заргӕ ӕз чидӕртӕ имистон. Ачи зӕрдиаг уодигъӕр ӕнкъарӕнтӕй гъӕздуг фембӕлд сувӕллӕнтти зӕрдити берӕ рӕстӕг байзайдзӕнӕй. Алибеги ба ма деси ӕфтудтонцӕ скъолабӕл ӕрзелгӕй ахургӕнӕндони чи уавӕртӕ фӕууидта, етӕ. Ести кадетон скъола кӕци кусти хӕццӕ базонгӕ кодтонцӕ кадгин иуазгути. Ӕнӕмӕнгӕ си ес точка рости кабинет дӕр, удта ӕгас нуриккон гӕнӕнтӕ. Фӕндуй уӕлдайдӕр сбӕрӕг кӕнун ачи бон мӕнӕ райони хецау Лагкути Умари, кӕмӕн бантӕстӕй мӕнӕ райгурӕн скъолабӕл бакосун, ма исрӕсугъд кӕнун. Фӕндгӕ алкедӕр кодта, фал хеуомӕн бантӕстӕй. Ӕз уотӕ нимайун ма хеуой хъаурӕ конд адтӕй. Ачи бон ӕркастӕн скъоламӕ, Нӕуӕгӕй скъоламӕ ӕрфӕндадтӕй. Нӕуӕг техникӕ, нӕуӕг мебель. Ӕвӕдзи, устур сахарати дӕр ахон скъолатӕ нӕййе хуӕрзхъурсӕй. Ма чи Хуцауи саразӕвӕд, чи куст чи косуй хеуинбайӕн, устур бӕрӕггӕнӕнтӕ фулдӕр Хуцау бантӕсун кӕнӕд, мах ба ӕвдесӕнтӕ кунӕ Хуцау саккаг кӕнӕд. Еске зӕгъдзӕнӕй, ӕносӕрдӕг минкъийдӕр нӕй, берӕ дӕр нӕй, фал Чиколай стурдӕр скъола дуккаг скъолай бӕстихайӕй уочи рӕстӕгмӕ чи берӕ рауагъдонтӕ рацудӕй, уони скъуӕлхтдзийнӕдтӕ нимаддӕр ка фӕууодзӕнӕй. Ачи скъолай ахур кӕнунмӕ беретӕ бӕлдтӕнцӕ, алкӕддӕр ӕнхӕст адтӕй уӕззаузунд ӕма фӕлмӕнзӕрдӕ ахургӕнгутӕй. Сувӕллони уодигъӕди райрӕзтбӕл кусти сӕйраг ӕнцойгӕнӕнтӕ ба рӕстӕги цуди хӕццӕ дӕр аййевче нӕ цӕунцӕ. Кӕд нӕ карӕ дӕр фӕффулдӕр ӕй, уӕддӕр куд фӕццӕунцӕ, мах раздӕриккон ахургӕнгутӕ ма косгутӕ ма уӕд цӕбӕл не ӕнцойнӕ кодтан, ечи гъуддӕгтӕбӕл архайӕн нур дӕр. Тӕккӕ сӕйрагдӕр ба ӕй нӕ кусти нӕхе ӕгъдау. Дигорон ӕгъдауӕй ма традицитӕ ке фӕххонунцӕ, уонӕй хуӕздӕр нечи ес. Западмӕ дӕр кӕсгӕ ӕндӕрмӕ дӕр нур чинцӕ уоййинӕн нӕхе ӕгъдаубӕл ку косӕн, алли скъолай дӕр, уӕд гъӕуккаг скъола, уӕд горӕттаг скъола, уӕд нӕ сувӕллӕнттӕ уодзӕнцӕ хъӕбӕр хуӕрзӕгъдау. Ӕгъдау, ӕфсарм, уӕздандзийнадӕ, иннелӕдӕрундзийнадӕ. Нӕ фидтӕлтӕй байзадта гъуддӕгутӕ ами дуйней кӕмӕн нӕ ниффедаронцӕ, е ӕнзти цудӕндӕр аргъгӕнӕг нӕ уодзӕнӕй. Ӕнад ин ӕдас ӕма рохс ка кодта, уонӕн ка нӕ кадӕ кӕна, е ба Таухъазахти Алибеги хузӕн ӕ райгурӕн гъӕу, ӕ фиццаг скъола, ӕ зундамонгутӕн сӕ уодтӕ барайдзаст кӕнун нисани хӕццӕ ӕ рӕстӕг нӕ бахарз кӕндзӕнӕй, не рбацӕудзӕнӕй ӕ скъоламӕ. Сосранти Жанна, Гайти Хетӕг, Аланий хабӕрттӕ, Чикола.